Yes, it's a congratulation things. Yes, oh. Come, let's jolly together. Oh, I mistake. Hey, hey, music in our group, oh. Get easy. Oh, bien. Oh, network go one. Yeah, yeah, yeah. Well, not better way. Hey, my baby, my baby, baby girl, you know. Hey, abeg. Uwa gbẹtẹ uhe o. Agbogbo. Oga ka yan ya je. Yan olu ya je. Bekeke. Yeri ma be biere o. Ẹsẹ ti ẹrú rẹ ní rọparọpa. Oga ka tu heje. Ẹgbẹ́ láyé buluku. Mẹ́ must. Ẹnẹgbẹ́ ẹ. Our saga baby don come o. Ọmọgbó, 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 ọmọgbó. Iye. Ogu, gu, gu. Hey, hey. Ofe igu ne. Ize gbela wa yen gbe. Ona wa. Baby, big girl na fafa gbara. Ugbe piere piere. Ize gbe gogo gu we ne. Magi nya na gba me o. Ugba mi emiri ladia. Ugbo nu we ga gbe. Ugari emi ladia ugbo. Izi igi gbogbo we Facebook. Ona ri ekia ladia awoloko. Izi igi gbogbo we Facebook. Ona ri odo ladia. Izi igi gbe Facebook. Ona ri omo ladia ogbe. Izi ogbe edwe ki we Facebook. My baby. Ogogo sema o. Ogogo sema. Yeah. Yeah, boy. Yeah. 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 Oh, gaga. Hey, easy. Easy, no be me, omo, no more. Ọlá wa kíá. Ọgbẹ́ tí jí ẹ̀rọ agbọ̀n ọgbà anáwẹ̀. Ọmọ náà rí ẹ̀kọ́ ọ̀pá kára nù. Ọgbẹ́ nìyẹn há mu wá. Ìdí ó bọ̀ nù òbí sẹ́. Òbí sẹ́ ògbèlè kí òbí rẹ̀. Ẹ o, Apusen people. Yeah, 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 yeah. Ẹ ò ṣe pé. Oníṣẹ́ yẹn na gbẹ̀tẹ̀ na. Oníṣẹ́ yẹn wà á dín ẹ̀kọ́ a. Kíá. Kí tẹ̀lé o? Ayé yà gbìyàn. Ní àná rí àbí ẹrẹ. Gbàgbà gbé oníṣàn o. Wà nà ọmọ ẹ̀bọ́ gbó bí ẹrẹ. Wà á gbẹ́sẹ̀ gbogbo. Emotigedu na ẹ̀mí ya. Ọmọ náà rí omi yé mẹ́. Emotigedu degbe ene. Ọmọ kì í bẹ̀rẹ̀ ẹ̀ yẹ wú ni. Nọ̀bí ló bí yí mẹ́. Ee, iya, iya gbẹtẹ mu le. Ise gbẹbi ẹnẹ ni awọ wa ije. Ise gbe ọbẹ ẹnẹ. Uwa ije họ yi o. Ge, ge, ge. Hey, my people, we don born o. We don born baby girl. Ọmọ nọ ri agọma. E toge wa veri agbe. If you be woman out there, you be man out there, you dey spoil people o. You dey spoil people children. You dey help people destiny. Na so God go still hold your own. Na so God go tie your destiny. Na so God go tie your children destiny. Na so God go tie even your destiny join. But if you free, you no get wetin you dey do person children. You no get wetin you dey do person. Say you wan go spoil the destiny. Your own go still better for you. No be so? Iziegbe don born. We don born baby girl. All the ogaga wey we dey see. You know, if yes, I hear, where say gbere ni a ogaga erere hin. Na rere mo no be Facebook, you know. Or I tell her taratoro of Facebook. Hey, Baba. When na tell taratoro. That day wey Izzy bring him belle, they say, "See am now, he wan born, he wan labor." I think say they go fit put leg for ground o. I come say, "He put leg for ground." I come laugh. I come dey tell them say, "Put leg now." Uwa wegbe. Put leg. Na ge. Na ge. Whether na una give am the belle. You wey no let nowhere belle for enter inside the womb. No be you dey sleep with her every day. No be you dey carry the belle. The baby say, "Come, mama, I'm alive. Mama, my own destiny. Mama, is God that put me to your womb. Mama, you be say you no go marry again. Mama, now I come say you lie. Mama, I have to belong to Yoruba land. Mama, I want to come this life. Nobody can disturb me, mama. Do your saga, let saga continue." Una see am? That saga wey Izzy dey do, eh? Ma tell una. Una wey be mama, wey dey say, "Hide your stomach." That saga, you know when Iziegbe dey vano, that baby dey happy. You know, if you dey look Iziegbe belle, the baby go turn, go make, I was so cool. When I tell saga queen, a saga queen arena. Oh, ije me, we, ko, iya, wa, fie, ko, no more. If una dey watch, we no say no, so, una no dey watch. Only wetin una dey look, see belle. Go look all Iziegbe, you see as the baby dey happy. Sometimes you go just stay here. I say, "Oh, come in now." Where come you go? Sometimes you go just wait, you go just swallow for you. You see, here we money sound diver. Or where, or money sound diver now, where, oh, we ain't never man, that baby, if you pull her here, or sometimes you go pull nyash here. If una dey watch, we go and look Iziegbe video. If you be mother, sometimes Iziegbe here go just rise. I say, "Na nyash be that, oh, nehu nyaya." Oh, wa gele yehu. Oh, wa nehu nyaya ya we. Ime wa we no eragbon. Ime no to be me la we ko. Ime na gadagudu, one of Edo State and Yoruba land. Ime no you say, no your boy ever san lele ko kwa. He's a low boy. Ije, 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 ije. Ije. Mekere do dey by we. Oh, na, na, ajo na tie, Mommy B, Mommy B. Una ya we Mommy B. Ina di oga wo kin by, ina do gbale. Una no la. Say ya gbalo money, e dey. If your mother out there, you dey see where they dey big pikin. When you reach to born, no let that pikin die you, no matter what. No pray bad prayer, say, "Die, die." No. Take the pikin as your own. If the pikin insults you, claim am like say na your children insult you. Somebody like this, but they say be 32 years old, right? My first daughter is even senior. So what if that girl insult me tomorrow? He will not pay me. I'll look at her like say, "I beg you, you not get sister, my pikin talk to me." Everything you do me, I'll forgive her. Because na still a baby. Na still a pikin. Una dey hear me so? Oh God, we give God the glory. All the ogaga etu he ye me Facebook. I think say go go hold am for inside theater. Say come o, make e be say Iziegbe go come dey say, "Doctor, please, can you off video? Let me tell them sorry. Let me tell them I'm very sorry. Let me tell them." That's why, you know why? If to say na Iziegbe fit do the bad, all those things wey dem dey do, e for reach your body, but no be him first start. Na him make anything you dey do, let the person start first. Let the person start first. If you start first, you know say, but if you start in a good way, maybe advice, That one different though. Than curse straight. Than wetin you dey do, bring it down. If na curse, e take start with you. That one no be good advice. Person wey dey tell you that this thing no good, this thing good, but my sister, take it easy, you know. Na e better pass. Today, see all the agadagudu raking. Rake. Me be dey think say the kpai wey buy ticket, make quick easy bone, because that one, even though the rest dey yanagba for free, that one, e no dey yanagba for free. E dey go in length. Wey for carry my picture go native doctor, e no go go in length with pregnancy. E go do am. E go do am. So easy, my darling. Me, only Agadagudu one of face and land. I come celebrate you. Shall be well with you and your baby girl. No evil will come near you and that baby. As dem no fit near am for stomach, dem no fit still near am for ground. As this baby come today, you will never lack. Anything wey you go take feed those baby, e go never hard you. Man go celebrate you. Woman go celebrate you. You be our star. Edo star, Edo celebrity. All those wey dey act film, wey dey do film, musician. The kind view wey you dey get, dem never get am one day. So, means you are the top. Means you are the only one. Omo Nuse Bie, no Yuse Gaga. Agadagudu one of Use land. You be our star. As Korah, that Korah, be na Korah, be Igbo star. Na so you be our own Edo celebrity. When Yoruba people like, everybody dey blog. Yoruba husband come say, "I so nice." Iyalele. If our people condemn you, if Yoruba say na lie, na this kind of fiokodi na like. Igbo come dey drag am for Yoruba. Yes, you know, the belongs to Yoruba people. My people, join me to celebrate only Agadagudu, sister of Mama B. It's like my daughter, it's like my sister, it's like my Facebook pikin. Una dey hear me so? Please, celebrate people wey born. I use this contact to pray for you that are looking for the fruit of womb. As Eziegbe born so, God will give you your own in the mighty name of Jesus. If you dey look for, with this our celebration of newborn baby of Eziegbe, wetin people used to mock you, e go turn to joy for you in the name of Jesus. Una know now for this Facebook, people mock Eziegbe too much. He naked, he still like this, he sleep like this, but inside that nakedness, God come cover am with husband and pikin. So shall it be to you in the mighty name of Jesus. Wetin people take mock you, e go come turn you to cover. When be say, when people see am, go say, "Ah, no be this person we mock that day. See am now, e don born." So shall it be to you. But you wey dey spoil for person own, stop it. Stop swearing for people children. And stop swearing for people mother. And stop swearing for people father. If somebody dey deal with you, deal with that person direct. Don't be afraid to deal with the person. Face me, I face you. If he pay you, give me name, I'll give you name. Don't say belle, e no go born. E this, e no go this. No be you put am there o. The God in heaven, before the pikin come alive, is protecting the pikin. Because you don't know who's that baby. Nowadays, na mode. Carry your stomach, put for everywhere, put it for Facebook. It's joy. As you dey put am, people dey tap inside. I claim it in Jesus' name. God, when you touch, you take and touch your stomach. If you never try that, try it. When somebody is pregnant, put am for live video. Just if you are looking for the fruit of womb, just touch and touch your stomach. You don't believe, but you believe in juju. You don't believe this miracle I dey tell you. Try it. If you are looking for fruit of womb, you see they do his stomach for Facebook like this. Just quick, quick tap. Don't plan evil. Don't even tell am say, "Come on, your stomach." You know, we, you know people wey dey do that. Na we. If I say we, you know now. Na we dey say, "Come on, your belle. You never born before. You never see who born before." Hey, when you come abroad, open your eye. Open your nose. Here no be village. Here no be village again. So far, you no go dey sleep around. Na that one be against the law. Even the law still dey here. When Oyibo marry you or black, you don't have that right to sleep around. Any other thing, you are allowed. Easy. Ebi. See the way we are saying, Ebi, congratulations to you. It is well with you, my dear. I was here waiting. All this one wey dey bragado. Monoru ekogbe, monoru ekogbe. Wase lawu, wa ba jada emo we ho. Eyi bare no money fi o ekere. Sono bla no ro more, oro hwe re. Iya ba. Eyo re aso so re ore vo. Excuse me. Even though you are person dey fight, gbo, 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 don't mock that pregnancy God have already ordained inside the stomach. A stubborn pikin no dey die you. That pikin wey dey gbege for stomach, you know, na very good stubborn pikin. Very good one. It's called Saga Queen. Yeah? Izegbeja. Oh God. I don't know. I don't know what to say again. I don't know. All the mocking come turn to wrapper wey dem dey take. Una still remember one lady that time? Be like say na Grace Ojo, no? When dem dey mock am for this Facebook, for just small thing. Instead of we to carry am near body, to pet am, dem come dey mock am. But today now, the mocking now turn to glory. Una don see the palace where that girl dey live. I think una see the house wey dey live. Say people wey even mock am say, "Stress, is woman in distress." Na dem even distress wey be say the parlor where that girl dey stay, dem no fit stay am. It's good when you see people like that. Come on, guys. Call your sister near body. Una know how many call I dey receive a day? Dey console people. 'Cause na me be that, I no dey like to come carry people problem put for Facebook. If they tell me, I just come advise the rest. Call your sister, advise them. Una stop swearing for children. Especially when you know you are a mother. Stop it. Ah, stomach wey dey, stop stomach. Sometimes they go write rest in peace for small, small children. Why? Abi, do you think God cannot give you your own tomorrow? God will do miracle. God in heaven can do a miracle. He will give you your own. God in heaven, he no dey sleep o. No matter how the raga raga, if you get good spirit and get good mind, God will give you your own. Don't condemn people children. Don't swear for children. When somebody have a deal with you, deal with that person direct. Because if not, one day, una no go know wetin happen. You go dey surprise. How me? Why me? Na why me you come dey talk o? All this thing una dey take joke for Facebook. One day, una no come dey regret say, "Why me?" E get how mama, some mama dey react. They react like devil too. When they react like devil, they go make sure they do you wetin they want do you. You see that Igbo one, sorry, I use am. Igbo, all of them, they go once. But we don't pray for that in Jesus' name. When e be say three children, mama, papa, everybody just go salute Baba God one time. May the Lord Almighty don't let that kind thing happen to us in the mighty name of Jesus. You understand? Una stop am. Especially when you say one eye, one eye. You see that my one eye, one I dey call one eye, one eye. I ready to kill. Una dey hear me so? Na life that I dey talk am. One eye, one eye. Even though na half eye, eh? Any of them you touch. Or he say, "Mommy no sleep well." He dream see you. Your own is gone. Na life that they talk now. Your own all. I will not say you mean am. I no take am play. Una stop. Stop it and stop it. Una stop. Easy, congratulations. Mama love you, not for mouth. I use all my whole heart to love you. All right? Eh? No come do saga. You know say you newly born. Oh. Even though people dey talk now, eh? My dear, just relax. Eat fresh pepper soup. If you get agidi or akasan, need to say your place not too far. And for your bag, agidi for here, agidi eko, you know, come do hot pepper soup. Use that to be wawa take make am for you. But here to that place, it take almost 6 hours. What can I do? Eh? It to say na here, now you see me near you this morning. Eh? Come give you the best food when you want. Eh? No worry, we'll still do am. If you not do am, we'll do am for envelope. Na so we dey do. Money when you will take cook am, we'll send am for you. Congratulations, my darling. Guys, congratulations. Iziegbe, our old star celebrity, don born. We love you. All my fans love you. All my followers love you. And we say a big, big congratulations. Eh? I am so happy for you. Thank you, Grace. Oh, you even dey here say you go last, eh? So thank you so much. I thank you all for being here to celebrate my baby girl, Olokomi Yoyo, only the girl wey get the shape, e get the nyash. Hey, Gege, ẹ go for ni sanwe no vu. Ẹ dey worry where you look poor. E dey labor, me no. The thing don dey do am winning, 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 small, small. As we dey tell una say water wan burst, water wan burst. I look and say, see the belle don go down. Na so the belle come be. Pew. Any pregnant when you see say e no dey up again, do like you know say ah, e don dey waka. You know say girl, na girl no dey do person one day. Some girls dey do 3 days. Yeah, ko ahian riba weke weke. They will want, I want take makeup, mommy. We'll go back. I want take eye pencil. You go go back. I want take comb. I want brush my weave on. You go go back. I want, mommy, wait for me. I want wear nyash. You go go back. Now when they, you know say nowadays, they come out join the girls property. Before girl go say, ah, I never comb my hair. Go just comb hair. Ah, I want take lipstick. I want take eyebrow. Now girls dey take nowadays. We don add join their wahala. If you come, mommy, I never wear gold. Pion, you go go back. Mommy, oh, na this shoe dey rape. Pion, you don go back. Mommy, na this bag go. Pion, you go go back. Hey, my weave on, born straight. Before you go do that one, finish, egbe wo, when you jump, egbe wo, when ladia. Oh, when ladia. Ah, yeah, hewe. Eh? Pikin dey sweet o. Eh? I go go no one more area because pikin dey sweet. You know people when you no get value for children. Now what may I tell you now? You know say pikin for stomach, right? When you get am for your stomach, you know dey too much worry you. Maybe the moment wey you take get am, some dey sick reach 3 months, some dey no dey sick at all at all. So we no know the category where they dey. When you get pregnant, it's not a problem. To carry our carry, not a problem. You know the problem wey dey. That labor when e dey inside, and if e pass your natural toto, when e dey pay, you remember the heaven and earth that created you. Na im be mother. Eh? I no say the rest no be mama o. But if you use operation born number one, number two, if you dey keep person, you no dey hard you. Because you no pay you, you no know how e be. Because they just say, tomorrow you are going to deliver. Oh, okay. They'll just roll and go theater, he don sleep off. They just do am, kpa, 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 don comot am fiang. But if to say in labor, wey be say, una see cry that day, that cry wey you dey cry, you think say easy. You know where that pikin dey bite am? Teeth wey dey pain. E no pain, e pain pass o. Una who don see teeth problem before? E pain pass. Or bone, e pain pass. When pikin go dey chop, or e go be like say your waist, e wan remove like danger. Or you, na yaga. Ew. You no know where to go, even though na toilet. See, that girl try you. That Cora, if na me, I no fit stay that boy. Eh? If na me, that day wey he wan labor, I no stay that boy because I like to dey waka up and down. Na so my problem be. I would like to dey do. You know say e go make your mama, better mama still born you. Go teach you how you dey do when you dey labor and all those things. No shout, they'll come put one kind yeye fear for your mind. Somebody like my mama, you go say if you just cry, like the way Cora dey cry, you go say, "Baby, you no go come o." Na so they take teach me. And really, if I dey labor, you no go hear pain from my mouth. Only wetin you dey hear. If e too much, I go use my leg pin the other one. Now you go hear from me. Because my mama don already put that fear, say if you shout, the baby no go come out. I mean, I want make the baby come outside. Eh? Wetin I go do? I go just dey waka for the whole same house. The cry, shout wan come forward. Hey! Oh, pikin too sweet. Una wey dey spoil person pikin, it will never be well with una. Una wey dey swear for people children, it will never be well with una. In Jesus' name. Easy. No worry, eh? Big congratulations. I love you. Make una rub powder. If you dey look for fruit of the womb, even though you dey vex for Eziegbe, use am do contact. God go still bless you. You shame do am. You shame do am. Now when they go plan IVF, wey never ready. Una don get money take pay. Una dey queue, queue one. No be even queue one. Queue one is early. Una go dey queue 10. Eh? Forget about IVF. Oya, tap Eziegbe o. I know say una no like Eziegbe. Tap him o, take rub your stomach. E go come. Congratulations. I love you. Mwah.